Good morning viewers, aji phojur la khobor te apni khan sob ke bi swagat kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu hoile September 3 laga phojur te hoile yate Assam aro Nagaland laga border kuntu Khatkhati laga area bhitor te ekta chor para tu hoile Khatkhati laga Jain Mandir koi kena thaka jaga para tu hoile properties khan bishi chori kuri thaka homoi te police khan para tai ke giraftar kuribole parise koina janibole pai ase. Etu chor ke tu hoile Khatkhati police khan para tu Radiant Factory koina thaka jaga para tu hoile etu la jungle area side para tai ke dhuri loise koina jankari pai ase. Tai laga hath para hoile kuntu chori kurila saman khan thakise, etu khan tu sob tahan para recover kuri loise koina bi jankari pai ase. Etu chor laga naam tu hoile Mohammad Najamul Haq thakise, tai tu 34 sal laga ase, aru tai tu hoile Assam laga Morigaon district para ase koina jankari pai ase. Tai laga khilaf tu hoile Khatkhati police station te case number 89/2025 under section 305A, 305D, BNS aru logote hoile tai laga opor te interrogation khan bi kuri ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. The Kohima Bench of Guwahati High Court khan para tu hoile juntu National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited, mane NHIDCL laga, aru etu opor te tahan laga contractors khan kuntu hoile Nagaland te dangor rasta laga projects khan te engage ase, tai khan laga opor te hoile enika kam te bishi deri hua para mon dukh pa laga janaise. Taikhan para tu hoile NHIDCL laga kam tu hoile bishi slow thaka karne, mane bishi aste aste hui thaka karne, progress bi nadikha karne bishi mon dukh pa laga bi janaise. Yate hoile juntu division ekta kuntu Justice Devashish Barua aru Justice Pranjal Das, etu khan kura piche te hoile juntu duita suo motu public interest litigations khan kuri thaka homoi te Kohima Mao Gate stretch National Highway 2 aru National Highway 29 Dimapur Kohima four lane project laga opor te bi hoile yate NHIDCL aru contractors khan para tu juntu tahan para puila commitments kuri kena thakise, etu laga hisab para kam tu bishi slow hoi ase aru bishi late hoi ase koina bi tahan para mon dukh pa laga janaise. Yate juntu 26.7 laga juntu kilometer Kohima Mao Gate stretch thakise, court para etu note kurina koise ki juntu contractor Vechupa Rose aru tai laga company para tu hoile etu project ke tu asol tu May 31 laga din, mane 2025 laga May 31 laga din tak complete kuribole thakise. Hoile bi May 31 hoine etia tu hoile September punchise, hoile bi etia tak khali 70% kam ekla complete hoi ase koina bi court para janaise. Etu sob hearing khan lua piche te aru etu sob jana piche te court para tu hoile juntu duita bi, mane NHIDCL aru Vechupa Rose aru tai laga company khan tu hoile etu tu September 17 logote, mane September 17 laga din age te hoile court te appear kuribole bi koise. Etu tahan physically nohoile bi video conferencing para bi tahan etu court te appear kuribo pare. Hoile bi etu juntu tai khan laga kam khan ase aru ki ki measures khan loi ase tai khan para rasta khan complete kuribole, etu laga status laga opor te, etu laga progress laga opor te explain kuribole bi janai kena ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Ekta rural mart juntu hoile Kade Cooperative Farmer Producer Organization Limited, KCFPO laga te hoile etu tu September 2 laga din te KBC Building, Pfutsero Town, Phek District te hoile etu tahan para organization khan para tu inaugurate kurise koina jankari pai ase. Aru etu inaugurate kura tu hoile Doctor Pritpal Kaur, kuntu hoile SP IPS Phek laga ase, tai para hi kurise koina jankari bi pai ase. Etu occasion te kotha kuri thaka homoi te IPS Doctor Pritpal Kaur para juntu hoile specially business laga sustainability laga opor te aru eneka kuri kena hoile pricing khan bi, mane dam khan, saman laga dam khan bi ekta fair rakhibole aru appropriate rakhibole, genuine rakhibole nimite juntu long term success karne bi bishi important ase koina bi tai para etu nishina ekta important topic laga opor te bi kotha khan kurise. Tai para farmer producer organization, mane FPO laga members khan logote bi hoile collectively eku logote mili kena kam kuri kena ekta bhal relationship banai kena aru self sustaining farmers organization laga opor te bi tai khan kam kuribo lage koina bi tai para koise. Aru Doctor Esther T Longkumer, kuntu hoile Chief Technical Officer ase Krishi Vigyan Kendra laga, juntu Phek, Porba aru Visual Kera, juntu branch manager ase Nagaland State Cooperative Bank laga Pfutsero laga, tai khan para bi ekta speech khan tu dise. Tai khan sob para bi etu koise ki juntu rural mart ase, etu hoile bishi important ase local farmer laga, juntu hoile markets khan logote eneka saman khan farming khan kura tu, nohoile bi tai khan laga juntu hoile sobji khan kheti khan eneka kura laga, etu khan tu bishi important ase. Rural mart ekta important role play kure koina bi koise. local farmers khan laga hoile juntu tahan laga products khan ase, etu khan toh market te anibole ekta dangor strengthen kure koina bi tahan para koishe. Etu Rural Mart tu hoile National Bank for Agriculture and Rural Development, NABARD, aru Gramya Vikas Nidhi pra laga bhitor te hoishe koina koa ase, aru etu implement kura tu hoile KCFPO tahan para kurishe. Etu hoile ekta farmer producer organization ase, kuntu NEIDA khan para promote kurishe aru NABARD para promote kurishe. Etu hoile Central Sector Scheme laga bhitor te koina bi jankari pai thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. The Dimapur Naga Students Union, DNSU khan para ja kali laga din te hoile question kurishe ki kile Nirmal Jain tu hoile Dimapur District Administration laga usor te ahibole napari kena ase. Etu le tai ke tu already dui bar summon kurina thakishe, juntu allegations kurina thaka tu land mafia te tai shamil hui thaka mamla opor te. Yate Deputy juntu Commissioner Dr. Tino Jongshi Chang Dimapur laga aru District Administration khan logote meeting loa piche te Dimapur Naga Students Union laga officials khan pra media khan ke koishe ki etu Nirmal Jain tu hoile yate authorities khan logote pra bolaishe. Hoile bi social media te hoile tai eneka tai laga innocence khan eneka bishi claim kure. Aru tai ene bi tai DNSU office te bi visit kurishe. Aru etu meeting tu hoile DC conference hall te hoishe, kuntu te DNSU aru Jain tu tahan bi summon hoina thakishe. Kuntu June 26, 2025 te ekta representation tu hoile DNSU khan pra dishe ki Jain kuntu ekta non Naga ase, tai pra tu hoile indigenous inhabitant certificate tu fraud kuri kena tai obtain kurina, mane tai ulai kena thakishe koina jankari pai ase. DNSU laga General Secretary Michael Katz pra koishe ki Nirmal Jain tu hoile duita summons te bi tai court laga osor te appear hua nai. Aru etu para hoile juntu tai social media te bi eneka kotha khan kure, eneka tai innocent ase koina claim kure. Hoile bi tai Jain tu kile eneka case te hoile district administration laga case te kile osor te nai. Etu karne hoile DNSU laga president Hinoto P Aomi para bi claim kurina koishe ki Jain tu hoile eneka bribe logote, mane puisa khan juntu union ke dibole bi tai hoile attempt kurishe koina koa ase. Kuntu te union khan pra tu, mane DNSU khan pra tu refuse kurishe koina bi jankari pai ase. Etu tahan pra dangor sawal uthaise ki jodi tai DNSU laga office te visit kuribo pare, social media te eneka tai claim kuribo pare ki tai innocence ase koina, eneka video khan nahoile bi social media through pra press conference release khan dibole pare. To kile tai district administration laga duita summons te bi tai present hua nai koina bi DNSU khan pra dangor sawal ekta rakhi kena ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.